Хьэщрыӏу махуэ лъапӏэр къэсащ. Нобэ муслъымэнхэм ягъэмэхуэщӏ мухьэрэм мазэм и епщӏанэ махуэр. Унагъуэхэм махуэщӏ хьэнтхъупсхэр щагъавэ. Си унагъуэр си быдапӏэщ. Хьэбэз районым щагъэлъэпӏащ Шорэхэ я унагъуэ насыпыфӏэмрэ Нэхущхэ я унагъуэ къызэрымыкӏуэмрэ. Асфальтыщӏыр щхъуэкӏэплъыкӏэу гъэщӏэрэщӏэн. Нобэ а ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэным и къэралыбэ махуэщ, цӏыхухэм къагъэщӏ теплъэгъуэ дахэхэр. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Беллэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Муслъымэн диным къызэригъэувымкӏэ, мухьэрэм мазэм и епщӏанэ махуэр Ащрыӏу махуэщ. Мы гъэм ар зытехуэр нобэ хуэдэщи, махуэщӏым тету унагъуэхэм щагъэмэхуэщӏ Ащрыӏу махуэ лъапӏэр. Хабзэм къызэригъэлъагъуэуи, ягъавэ Ащрыӏу хьэнтхъупсыр. Апхуэдэ ӏуэхугъуэр зы адыгэ унагъуэм зэрекӏуэкӏым кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Ащрыӏу махуэ лъапӏэм и пщэдджыжьщи, жьакуэдэс Мамхэгъ Фатимэ псым хилъхьэ къригъэбэгыкӏри, гъэвагъыхэу нэху къригъэкӏащ нартыху гуари джэшри. Унэгуащэ къэс езым я гъэхьэзырыкӏэ яӏэжщ, ауэ и лъабжьэу ди хэгъуэгумкӏэ щыӏэр нобэ Фатимэ и гъэхьэзырыкӏэращ. Мазэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, яукӏа къурмэныпхъэм щыщ лы такъырыр, ар гъэвауэ е гъэгъуауэ хьэнтхъупсым хэдзэныр, ар пщэфӏыкӏэм и лъабжьэщ. Ауэ хьэцэпэцэ лӏэужьыгъуэ бжыгъэу халъхьэр псэупӏэ щӏыпӏэ къэс зэщхьэщокӏ. Арщхьэкӏэ ерыскъы пкъыгъуэу бжыгъэкӏэ блыр ӏэмал имыӏэу ащрыӏум хохьэр. Пщэфӏапӏэм щигъэхьэзыра ерыскъыхэкӏхэр чэзуурэ хелъхьэ хьэнтхъупс къытевэм. Къэкъуалъэу щӏидзэмэ, шэ гъэпщтари хикӏэжынущи, шыбжиитхъури щхьэщикӏэжынущ. Лыр хызолъхьэ, къурмэнылым щыщ гъэвауэ ар хызолъхьэж. Игу къегъэкӏыж зэрыцӏыкӏу лъандэрэ ащрыӏум и зэхэлъыкӏэр зэрищӏэр, анэм ипщэфӏу щытам и ӏэфӏагъыр иджы къыздэсым ӏум зэритыр. Дызэрыцӏыкӏу лъандэрэ си анэм игъавэу слъэгъуауэ щыта. И апхуэдэурэ адэкӏэ аргуэру унагъуэ укъохьэ, унагъуэ укъихьа нэужькӏи и хьэдрыхэ фӏы ухъу, нанэ сиӏа 98 лет хъууэ си гуащэр апхуэдэу дунейм ехыжа. Арати, абыи апхуэдэ къабзэу. Ара, жьы хъуати, все равно сэ сигъэщӏурэ, сэ сымыцӏыху гуэрэ, езы зэрыхуейм хуэдэ гуэрэхэр хызигъалъхьэурэ, зэрыхъунэм хуэдэурэ ахуэдэурэ сигъэса. Махуэщӏ хабзэм къызэригъэувымкӏэ, ащрыӏу махуэмрэ ипэ махуэмрэ унэщӏыныр фӏыщ. Иужькӏэ ащрыӏу хьэнтхъупсымкӏэ ухэщхьэжыныр псапэщ. Псом я дежкӏи ар махуэшхуэщ. Зыр зым хъуэхъуакӏуэ хуокӏуэ, ерыскъы ӏэнэ берычэтхэр къаӏэт. Япщэфӏ лъэпкъ шхыныгъуэ нэхъыфӏхэр. Нобэ ащрыӏу махуэм Ялыхьышхуэ узыншэу, гукъеуэншэу дынэсащи, етӏанэгъэ пӏалъэ нобэ хуэдэу узыншэу, гукъеуэншэу нэсынэм ящыщ дыщӏ. Дунейр мамыру, хэти унагъуэ нэрыбгэ икӏами узыншэу къихьэжауэ, гуфӏэгъуэ фӏэкӏакӏэ нэщхъеягъуэ цӏыхум ямылъагъуу, нэщхъеягъуэ щыӏэнущ абы, ауэ нэхъ мащӏэу, гуфӏэгъуэр нэхъыбаӏуэу Алыхьым етӏанэгъэ пӏалъэ дынигъэс. Хъуэхъухэмрэ уэршэрынымрэ къыдэкӏуэу ащрыӏу махуэм и къежьапӏэ хъуари яӏуэтэж. Дунейр псыкӏэ щыкъутэжам щыгъуэ, жи, Нухь бегъымбарым и кхъухьыр Джуди ӏуащхьэм и щыгум къыщызэтеувыӏэри, цӏыхухэр псым имытхьэлэу къелат. Абы щхьэкӏэ Алыхьым шыкур хуащӏри тхьэлъэӏушхуэ ящӏыжат. Алъандэрэ къыщегъэжьауэ нобэр къыздэсым къокӏуэкӏ хабзэ дахэ, махуэ лъапӏэ хъуа ащрыӏур. Сыт щыгъуи хуэдэу ащрыӏу хьэнтхъупсым щыщыр гъунэгъухэм хуагуэш. Къезыхьэкӏыр нэхъыбэу унагъуэм щыщ сабийхэращ. Зыхуахьхэри етӏанэгъэ пӏалъэ хъеркӏэ нэсыну мэхъуахъуэ. Псапэу къалъытэ, гъунэгъу къэс и ащрыӏум щыщ пӏухуэмэ, псапэ пылъу. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы екӏуэкӏ 237 гъэр къэрал унафэкӏэ унагъуэм и илъэсщ. Лъагъуныгъэрэ щыпкъагъэрэ зэрылъ унагъуэхэм я махуэщӏу щытащ бадзэуэгъуэм ир. Хьэбэз район администрацэм и къэрал къулыкъущӏэхэм ӏуэхукӏэ ар унагъуэ зыбжанэм хуагъэлъэпӏащ. Махуэщӏыр здаӏэта къуажэхэм щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Япэу къулыкъущӏэхэр зыдекӏуэлӏар Али-Бэрдыкъуэ къуажэ щыщ Нэхущхэ Мухьэмэдрэ Тэйбэтрэ я унагъуэрат. Пшыналъэмрэ пхъэцӏычымрэ псыхъуэр къигъэдаӏуэу, щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм яхэту хьэщӏэхэр дыхьат унагъуэм. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ, фи насыпыр. ин ищӏ, фи сабийхэр къыфкӏигъахъуэ, узыншэу нэхъри нэхъыбэу. Гуфӏэгъуэ пшыналъэкӏэ нысащӏэ унэ зэрырашэм ещхьу псори лэгъунэ гъэщӏэрэщӏам щыщӏыхьэм, Мамхэгъ Зуридэ и псалъэмкӏэ пещэ махуэщӏыр зыхуагъэлъапӏэ зэщхьэгъусэхэм хуаӏэт уэредадэм. Нобэ зи къуажэ гуфӏэгъуэ къыщыхъуар Иуан Руслан унафэ зыхуищӏ Хьэгъундыкъуейщи, ядогуфӏэ ари жьыщхьэ махуэ зэдэхъуа Мухьэмэдрэ Тэйбэтрэ. Мы унагъуэр сэ сейм хуэдэ къабзэу солъагъу, унагъуэм ӏэджэри дыкъохьэ, ерыскъы щыдошхри. Куэдрэ Алыхьым дяпэ фригъэт, Мухьэмэд, Лолэ. Фи гум илъхэр Алыхьым фӏыдигъэхъу. Псалъэ гуфӏэгъуэ жызыӏахэм адэкӏэ пащэн ипэ къихуэу Мамхэгъ Зуридэ къызэхуэсахэм яжреӏэ Мухьэмэдрэ Тэйбэтрэ пщӏэ къызэралэжьа я гуащӏэдэкӏ гъуэгум щыщ пычыгъуэхэр. Гъуэзджэ гъущӏгъавэм хуеджат, шофёрти, районым ит фермэхэр здащӏхэм яхэтт, псы бжьамийхэр, унэхэм гъуэзыр хущӏашэт, апхуэдэу жэуаплыгъэ ин зыпыщӏа ухуэныгъэ куэдым хэта и щхьэгъусэм къыкӏэрыхуакъым Тэйбэти. Знак почёта орденыр къызыхуагъэфэща лэжьакӏуэшхуэт, щапхъэ зытрах анэу бынищи зэдапӏат, а псом пэщӏэдзэ хуэхъуат зэрызэрышар щӏэзыгъэбыдэ тхылъри, нобэ аргуэру а тхылъ дыдэр махуэщӏым ехъулӏэу яритыжащ ЗАГС-м и унафэщӏ Туаршы Жанетэ. Тхьэм нэхъри фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм фи бын цӏыкӏухэм я хъер Тхьэм фыхигъаплъэ, куэдрэ Тхьэм фащхьэщигъэт. Фэ куэдым щапхъэ фахуэхъуну дунейм куэдрэ узыншэу фытригъэт. Хъуэхъухэм чэзууэ я гъусэщ уэрэдхэмрэ пшыналъэхэмрэ. Жылагъуэ ӏуэхущӏэ Лъыс Рози республикэм и Адыгэ Хасэ тхьэмадэ Аслъэн Алий къыбгъэдэкӏ хъуэхъур къажриӏэжащ нэхъыжьитӏым. Сызэрыфӏуплъу си гум жиӏэр аращ. Мыпхуэдизрэ зэдэпсэуа зэщхьэгъусэм я жьыщхьэм хуэдизу щыдахэкӏэ, я щӏалащхьэр сытым нэсу дахащэу щытагъэнхэ жорэ, ар сигу къэкӏащи, даурэ фэ апхуэдизу дахагъэ Тхьэм фи сурэткӏэ къыщывипэсым щыгъуэ, даурэ Тхьэшхуэм къывимыпэсынрэт фэ зэгъусэу гъуэгу махуэ зэдэфчыну, унагъуэ зэдэфщӏэну, Фи бын зэдэфпӏыжыну, Тхьэм фэ къывдэплъейуэ нобэ, апхуэдэу адыгэ лъэпкъым унагъуэ куэд къыхигъэкӏ. Хуабжьу ди щхьэр ину дывгъэлъэпӏэну. Мастэр гуапэщи, мастэр гуауэ жаӏэ егъащӏэми, псалъэжьуи фигу хэт къригъэкӏми дыкъэкӏа, нобэ пщӏэшхуэ къытхуэфщӏа. Тхьэ фигъэпсэу псори, псалъэ згъуэткъым вжесӏэну, фӏыуэ щыӏэр Алыхьым къыфлъигъэс фэрикӏи. Нобэ мис фыкъэкӏуауэ хъуам Алыхьым лъэбакъуэ къэфчам и насып зырыз Алыхьым къывит. Абы нэхъ нэщхъеягъуэ фимыӏэу, хэхъуэр фи куэду, хэщӏыр фи мащӏэу Алыхьым дунейм куэдрэ фытригъэт. Нобэ мы ди деж фыкъакӏуэу си адэ си анэр зэрыфлъэгъуам, зэрыфлъытам хуабжьу ди щхьэр лъапӏэу дывгъэлъагъужа. Тхьэ фигъэпсэу. Лъэпкъыр быдэщ, быдэм унагъуэр жоу нобэ мызэ-мытӏэу жаӏэ, ар гъащӏэ пэжщ, гъащӏэ хабзэ укъэзымыгъэпцӏэжщ. Уи быным я быныж цӏыкӏу-цӏыкӏухэр къопщӏэкӏауэ лӏыжь къафэ къэпщӏмэщ псэуныгъэ быдэр. Жьыщхьэ махуэм къикӏыр арщи, илъэс хыщӏ ипэкӏэ ныбжьыщӏитӏыр зэрызэплъыр адыгэм зэи игъэлъагъуэу щытакъым. Къаплъэм имылъагъуу, ауэ гукӏэ узэплъу укъэфэныр насып жыхуаӏэжырщ. Къардэн Заремэ, Ажыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Унагъуэ быдэхэм я щапхъэ дахэу Хьэбэз районым ису ягъэлъэпӏахэм ящыщщ хьэбэздэс Шорэхэ Юрэрэ Лелари. ӏуэхукӏэ зэхъуэхъуахэм ящыщщ мы зэщхьэгъуситӏыр. Ахэм къахуеблэгъахэм яхэтащ республикэ ЗАГС-м и унафэщӏ Семеновэ Елизаветэ. Шорэхэ я быни, ахэм я быныжи дэкӏуеипӏэм тету кърагъэблагъэ я хьэщӏэ лъапӏэхэр. Къулыкъущӏи, жэуаплыгъэ ӏуэхущӏи, щэнхабзэ лэжьакӏуи пшыналъэм хэту зэӏуощӏэхэ. Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и ӏэпэ зыщӏэлъ саугъэтщ щапхъэ зытрах унагъуэ жыхуиӏэр. А тыгъэр зэщхьэгъусэхэм яритыжащ депутатхэм я Хьэбэз район советым и тхьэмадэ Тэмазэ Рэмэзан. Абы иужь псори ирагъэблагъэр унэм, мыбдеж япэ дыдэу псалъэ зратахэм ящыщщ республикэ ЗАГС-м и унафэщӏ Семеновэ Елизаветэ. Сегодня большой праздник, общероссийский. Хьэбэз ЗАГС-м и лэжьакӏуэхэми къызжаӏащ фэ фхуэдэ нэхъыжьыфӏ къуажэм зэрыдэмысыр. Апхуэдэ дахэ зэрыс мы унагъуэм сызэрыщыӏэм сэри си щхьэри ину сегъэлъагъуж. Сохъуэхъу унагъуэ насыпышхуэ фи бынхэми псэухукӏэ яӏэну. Си Хьэбэз дэлэжьэгъухэм фхуагъэхьэзыращ фи лъэпкъ жыгым и сурэт гъэщӏэрэщӏа, ар хуабжьу тыгъэ гъэщӏэгъуэнщ. Зефхьэ, сывохъуэхъу абы и къудамэ цӏыкӏухэр куэду къыпыхъуэну. Мыбдежи махуэщӏ хабзэу къыжаӏэ илъэс хыщӏрэ щырэ хъуауэ зэдэпсэу зэщхьэгъусэхэм а илъэс бжыгъэм къинэмыщӏауэ нэгъуэщӏ беягъэу куэд зэрабгъэдэлъыр, ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэм бгъэдэту, тӏури псэемыблэжу къэралым зэрыхуэлэжьам нэмыщӏу быниплӏ зэдапӏам яфӏ йокӏ къэралым и цӏыхухэми. Ахэр егъэджакӏуэ, ухуакӏуэ, пщафӏэу апхуэдэхэщи, хэти и цӏэ фӏыкӏэ жаӏэ, дахэу гъэсауэ хасэм яхыхьащи, ахэм псори догуфӏэ. Ди хасэр къыфхуохъуахъуэр гу щыфхуэну апхуэдэ жьыгъэ жьыщхьэ махуэм, илъэс бжыгъэ куэдкӏэ гу щыфхуэну ӏумахуэкӏэ фи бынхэм фагъэгуфӏэу Тхьэм гу щывигъахуэ. Челябинск къалэ адрыщӏ щопсэу Юрэрэ Леларэ я пхъурылъхухэр, аращи, нобэ ахэм пащэр хъуэхъу гуапэхэм. Нанэрэ дадэрэ цӏыкӏухэм къыжраӏэ псалъэ ӏэфӏу щыӏэм я нэхъ дахэр. Нанэ, уи купхэм къыщӏэкӏа лэкъумым нэхъ ӏэфӏ зыщӏыпӏи Уралым щытшхакъым. Дадэ, уи лэгъупым хуэдэ нэхурэ бэрэчэтрэ зыщӏыпӏи щытлъэгъуакъым. Фэ фыдиӏэхукӏэ дэ дысабийщ. Фи нэхъыжьыгъэр Тхьэм кӏыхь тхуищӏ. Нэхъыжь блэкӏыу къоувыӏэ, зэпызупщӏым абым и гъуэгу. Ар блэкӏыхукӏэ гъуэгу симыӏэ, хабзэ хъунэуи и джэгу. Дади нани я тӏысыпӏэм, жьантӏэм сыщысымытӏыс, я гъуэлъыпӏэм симытӏысхьэ, яхузощӏ пщӏэ нэмыс. Псэм хуэдэу си дадэ, зым хуэзмыгъадэ, нэм хуэдэу си нанэ, си емышх. Фэращ си гъащӏэр, схуэзыдахэр, гуапагъэу фхэлъым фэ фыщымысхь. Фэ насыпыфӏэу фыздэпсэуащ, уи жьыщхьэ махуэ иджы фыхъуащ. Дэскъым фэ хуэдэ мы къуажэ псом куэдрэ фэитӏум Тхьэм фигъэпсэу. Дунейм дыкъызэрытехъуэрэ зыми дыщагъэщӏакъым. Сыт щыгъуи си адэ-си анэм жаӏэу жаӏа, иджыри жаӏэ, цӏыхум пщӏэ яхуэфщӏ жаӏэ, фи щхьэм евмыпэсынур адрейхэм евмыпэс жаӏэ. Дэри ахэр зыхэтлъхьа гъуэгум ара мы гъащӏэм дызэрытетри. Нтӏэ, сэ сыкъэхъуа адэншэу жыпӏэ хъунущ. Илъэс тӏощӏрэ ирэм хэкӏуэда си адэ. Си анэр 47-м лӏа. Сэ а гъащӏэ сыздекӏуэкӏам мы си ӏитӏым къимылэжьауэ пари пари сщӏакъым. Гъуэгу захуэ сытетурэ си быныр спӏыжа. Спӏыжа си бынхэм я хъер нобэ солъагъур. Лъагъуныгъэ уэрэдущ зэрызэхахыр апхуэдэхэр нэхъыжьхэм. Нэхъ дэрэжэгъуэ къезыти дунейм теткъым. Зигу къабзэм дахи къыдохъу, мы унагъуэм и цӏэ дахэкӏэ зэрыраӏуар нобэ и закъуэкъым, атӏэ куэд мыщӏауэ зи унагъуэ пщӏантӏэ нэхъ къабзэу зезыхьэ республикэ зэпеуэныгъэм япэ увыпӏэ къыщахьат. Сыт хуэдэри зэхыхьэми гуфӏэгъуэ кӏэух хуащӏ адыгэ джэгур, япэ щӏыкӏэ нэхъыжьитӏыр, итӏанэ ныбжьыщӏэхэр къофэ. Нэхъыжьыр гъэлъапӏи уи щхьэр лъэпӏэнщ, жи адыгэм. Атӏэ нобэ зи нэхъыжь зыгъэлъэпӏахэм пщэдейрей махуэм хатхащ адыгагъэ щапхъэм и ӏуэху нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщ зыр, уи нэхъыжьым епхын хуей лъапӏагъэр. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бадзэуэгъуэр гъэмахуэм и щыгущи, зэрызэхэтыр махуэ жьэражьэ дыдэхэрщ. Хуабэм цӏыхур хуабжьу гугъу ирегъэхь. Псом хуэмыдэу ар къохьэлъэкӏ гууз, лъынтхуэ уз зиӏэхэм, нэгъуэщӏ узыфэхэм зи ӏэпкълъэпкъыр къарууншэ ищӏахэм. Атӏэ цӏыхум псом и нэхъапэу сыт ищӏапхъэхэр, дауэ зихъумэжыфыну мы махуэ хуабэ дыдэхэм? А упщӏэхэм я жэуап къыдитащ Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Хуабжьу илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, глобальное потепление жыхуиӏэм тӏэкӏу моуэ тӏэкӏу кӏэгуфӏыкӏыу деплъу щытащ. Иджы хуабжьу хуабэ мэхъу, дунейр хуабэ хъуа. 37, 38 градусов махуэкӏэ иӏыгъщ, сымаджэхэм я дежкӏэ хуабжьу хьэлъэщ ар. Сымаджэхэм я дежкӏэ щӏэхьэлъэр псыр цӏыхум и кӏуэцӏыт псыр къыхокӏыр. Цӏыхум кӏуэцӏыт псыр къыхэкӏа нэужькӏэ лъыр ӏув мэхъу. Лъыр ӏув хъуа нэужькӏэ тромбы, тромбоэмболии, инфаркт, инсульт. Ар ахуэдэу мыхъун щхьэкӏэ ди дохутырхэми жаӏэ, увыӏэгъуэ имыӏэу телевизорми жеӏэ, махуэм псы бжыгъэ ипфым ухуэсакъын хуейщ. Нэхъ мащӏэ дыдэу литрэ ныкъуэрэ литритӏ ипфын хуейщ махуэм, ауэ, Заремэ зэрыжыпӏащи, псы щӏыӏэм ухуэсакъын хуей. Уи фӏэщ зэрыхъунщи, нобэ ди сымаджэщым нышэдибэ цӏыху бжыгъэ, сымаджэ бжыгъэ диӏэм пщыкӏубл пневмоние яӏэу щӏэлъщ. Щӏыӏэ къахыхьауэ. Псы щӏыӏэ къудейракъым абы ӏуэхур зэрыщытыр. Иджыпсту хуабэ щхьэкӏэ вирусный инфекцие йокӏуэкӏ. А вирусный инфекцием и щхьэкӏэ бактериальнэ къытоувэжри пневмоние мэхъу, ауэ кондиционерыр япэрауэ машинэ кӏуэцӏым ит кондиционер, кабинетхэм, унэхэм щӏэт кондиционерхэр, етӏуанэрауэ сквознякхэр. Щхьэгъубжэхэр зэлъыӏуахри жьыбгъэ хьэлэмэт жаӏэ щхьэкӏэ жьыбгъэ хьэлэмэтым цӏыхум зыхимыщӏурэ щӏыӏэм ирегъэс. Цӏыхум жьы щӏихум мо псы къыкӏуэцӏыкӏар трихурэ щӏыӏэр къыкӏуэцӏохьэ, щӏыӏэм ирегъэсри пщыкӏубл нобэ, нобэ нышэдибэ пневмоние яӏэу щӏэлъщ. Мы хуабейм антибиотикхэр яхэтлъхьэу Щӏымахуэм, ну, щӏымахуэр щӏымахуэщи, щӏыӏэ зыхыхьар куэдщи, вот апхуэдиз цӏыхум пневмоние лечить дощӏыр. А и цӏыхуми захуэзгъэзэну сыхуей, хуабжьу ухуэсакъын хуейщ. Машинэ ирехъу, унэ ирехъу, кабинет ирехъу, кондиционерыр илъэсым зэ бгъэкъэбзэн хуей. Кондиционер умыгъэкъэбзар ӏэмал имыӏэу бактериальнэ инфекцие ирещӏэ и кӏуэцӏым. Сыту жыпӏэмэ, кондиционерым и лэжьэкӏэмкӏэ кондиционер кӏуэцӏым, а жьыр къызыхэкӏ кӏуэцӏым дей псыӏэу щытщ. А псыӏэм бактерие трещӏэ. Ар илъэс къэскӏэ умыгъэкъабзэмэ, зомыхьэмэ, укӏэлъымыплъмэ, помещение кондиционер зыщӏэт машинэ кондиционер зэрыту уисым и кӏуэцӏыр зэрыщыту бактериекӏэ зэщӏеуцӏапӏэ. Ар уэ уузыншэмэ, ныкъусаныгъэ уимыӏэмэ, уи иммунитетыр тэмэммэ, къыпщыщӏынуӏауи щытуракъым, ауэ тӏэкӏунитӏэ ныкъусаныгъэ гуэрэ уиӏэмэ, угъейшеймэ, пневмониер къыбощтэ, щӏыӏэ къыпхохьэ, бактерием узэщӏеубыдэ. Етӏуанэрауэ, псы щӏыӏэ узэфэм уи гур дегъэкӏ, уи гум жьы дегъэкӏ щхьэкӏэ а псы щӏыӏэ узэфэр къыбгурыӏуэн хуей пищеводымрэ трахеемрэ зэкӏэрылъу йохыр. А пищеводым псы щӏыӏэ ехым трахеер щӏыӏэ хегъыхьэ. Аращи, холодильникым удэпхъуэу къэппхъуатэу псы щӏыӏэ ипфыр зэрану къихьыр нэхъыбэщ, уи псыхуэлӏэ зэрыригъэкӏ нэхърэ. Франджым и лӏыхъужь адыгэ бзылъхугъэ щэджащэ Хьэгъундокъуэ Елмэсхъан теухуа тхылъ минитӏрэ пщыкӏуз гъэм Париж и деж Фигаро газетым и журналист Гимет де Серинье къыдигъэкӏат. Илъэс текӏауэ Зекӏуэрей Жансурэт и Адыгэ бзылъхугъэхэр дунейм ехыжкъым жыхуиӏэ фильмыр къыщигъэлъагъуэм кӏэлъыплъа иужь Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Абезивановэ Эльмирэ авторым гурыӏуэри Котляровхэ Викторрэ Мариерэ я тхылъ тедзапӏэм иджы дыдэ къыщыдигъэкӏащ Черкешенка жыхуиӏэ тхылъ зэдзэкӏар. Экземпляр миным щӏигъур урысыбзэм изыгъэзэгъар Гъукӏэлӏ Фатимэщ. Нобэ асфальтыщӏым и деж сурэт щыщӏыным и махуэр ягъэлъапӏэр зэрыдунейуэ. Ар къагупсысащ гъащӏэ къызэрыкӏуэм гупсысэкӏэ тӏэкӏу къыщхьэщыгъэкӏын, зытегъэун, махуэр гъэщӏэрэщӏэн папщӏэ. Дэтхэнэ цӏыхуми лъэкӏыныгъэ иӏэщ сурэтыщӏ ӏэщӏагъэм зрилъытыну икӏи игу ирихь теплъэр щӏыгум трищӏыхьыну. Псэукӏэ дахэ сабий ӏыгъыпӏэм и пщӏантӏэр хъуащ творчествэмрэ гъуазджэмрэ хуиту къыздатӏэщӏ жыхэфэгу. Мелкӏэ тхэныр ар къэрэндащкӏэ цӏэлэн ӏуэхугъуэм ещхькъым. Мыбдеж цӏыкӏунитӏэхэм нэгъуэщӏ гупсэхугъуэ къарет. Мис аращ мел зэмыфэгъухэр къазэрыӏэщӏыхьэу асфальтыщӏыр зэуэ зэмыфэгъуу щӏагъэпсар. Гъэсэнхэм яфӏэфӏ дыдэу ятхащ къэралымрэ лъэпкъ ныпымрэ я теплъэхэр, мамырыгъэм и нэщэнэхэр, хьэндырабгъуэ сурэтыр, удз гъэгъа цӏыкӏухэр, Джэгукӏэ цӏэрыӏуэри къратхъащ. Дэтхэнэми сурэтыщӏу закъыщыхъужауэ егугъуу теплъэхэр къагъэщӏ. Сэ сурэт сщӏыну сфӏэфӏ, сыту жыпӏэмэ гупу дызэгъусэ жыӏабзэ дощӏ. Сэ нобэ сурэт сщӏащ. Папэ, мамэ, сэ. Расим цӏыкӏу и адэр иджыпсту операцэ къыхэхам щыӏэщ, игу къэкӏащи, унагъуэ зэрыӏыгъыр и плъапӏэщ. Апхуэдэщ дэтхэнэ сабийри зыщӏэхъуэпсыр. Уафэ щхъуантӏэр къащхьэщытрэ щӏылъэр къабзэрэ щхъуэкӏэплъыкӏэу гъэщӏэрэщӏамэ, гукъыдэжри къеӏэт, гуфӏэгъуэм ухуешэ. Асфальтым сурэт щыщӏыныр сабийхэм хуабжьу фӏыуэ ялъагъу. Гуфӏэжхэу зыхуагъэхьэзыр а лэжьыгъэм. Мы ӏуэхугъуэм ахэм я гукъыдэжыр къеӏэт, я гупсысэм зрегъэужь. Сабийхэм мы ӏуэхугъуэр фӏыуэ щӏалъагъум иджыри зы щхьэусыгъуэ иӏэщ. Фӏыцӏабзэу щыт асфальтыр сурэт щхъуэкӏэплъыкӏэхэмкӏэ къомыцӏыхужыну зехъуэж, узыӏэпишэу щӏэращӏэ мэхъу. Сытым хуэдэу гуфӏэрэ а сабийхэр я лэжьыгъэ цӏыкӏухэм нэр ягъэгуфӏэу къыщыхэпскӏэм. Сабийхэм яӏэщӏэлъ мелхэр ауэрэ нэхъ цӏыкӏу мэхъу, къаӏэщӏоухэ. Апщӏондэху асфальтыр нэхъри мэщӏэращӏэ. Сурэт зэщымыщхэр къагъэщӏынымкӏэ къадэӏэпыкъу гъэсакӏуэхэм къыхалъытэ ныбжьыщӏэхэм нэхъ япэгъунэгъу сурэтхэри. Псори гуфӏэгъуэм хэтщ. Асфальтым сурэт тещӏыхьыным и махуэр къагъэсэбэпри, нэм къиплъыхьыр дахагъэм хуагъэкӏуащ. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тӏуапсы къалэм и махуэм ехьэлӏа 191 бокс спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ турнирым мы гъэм хэтащ Хьэбэз щыщ спортсмен ныбжьыщӏэхэр. Дамэлей Беслъэн и гъэсэн цӏыкӏухэм абдеж зэфӏэкӏышхуэ къыщагъэлъагъуэри, япэ увыпӏэри къалъэщащ Мыкӏытӏэхэ Азэмэтрэ Ислъамрэ, Пхъэш Дамир, Гъуэзджэш Аслъэн сымэ. Сидакъ Эльнуррэ Дэхъу Азэмэтрэ етӏуанэ увыпӏэр къахьащ. Къекӏуэлӏэжа иужь спортсмен ныбжьыщӏэхэм яӏущӏащ ди тезых гупыр. Боксер ныбжьыщӏэхэм къикӏуэт яӏакъым Урысейм и зэныкъуэкъуныгъэ иным зыпэщӏэхуа пэщӏэщӏэгъухэм я деж. Текӏуэныгъэ сурэтхэм хэӏэтыкӏауэ щыхъума теплъэгъуэхэм я щӏыбагъ дэлъщ къарурэ ерыщагърэ. Еджэгъуэ зыгъэпсэхугъуэ зэманым емылъытауэ ныбжьыщӏэхэр зэпымычу къокӏуалӏэ зыгъэсапӏэм. Узыншагъэм зэрисэбэпым, ӏэпкълъэпкъыр зэрипсыхьым, текӏуэныгъэм зэрыхуишэм хущӏэкъу спортсменхэм зыри къамыхьэлъэкӏ хуэдэ къыпщохъу. Псом хуэмыдэу зэныкъуэкъуныгъэ къапэщылъмэ, я лэжьыгъэр ягъэхуабжь. Куэдрэ зыгъэхьэзыра неделэм тхуэ тренировкэу понедельник щыщӏэдзауэ пятницэм нэхъ тренировкэ дыщыт. Пщыхьэщхьэкӏэ сыхьэтищкӏэ дыщыт тренировкэ. Мис Беслъэн дигъэхьэзырт. Сэ зы зэуэгъуэ езгъэкӏуэкӏа, зэзэуар тӏэу зэуат. Цӏыхуу куэду щыӏахэ. Зэзэуар дэнэ щыщт? Украинэ. Украинэм щыщт. Тӏэкӏу гугъу удехьа? Тӏэкӏу гугъу сыдехьа. Сыт ар, сыт абы нэхъ лъэкӏыныгъэу иӏэу гу зылъыптар? Нэхъыфӏу лажьэт адрей зэзэуахэм нэхърэ. Иджы мы зэныкъуэкъуныгъэ уздэщыӏахэм сыт хуэдэ ехъулӏэныгъэ уиӏэу къэбгъэзэжа? Первое щхьэ. Куэдрэ узэуа? Раундищ. Хэт узыпэщӏэхуахэр? Майкоп. Тӏэкӏу гугъу удехьа? Тӏэ. Сыту ар? Нэхъ псынщӏэт? Нэхъ инт росткӏэ. Нтӏэ, дауэ текӏуэныгъэр къэплъэщын пхузэфӏэкӏа? Уклон хуэсщӏурэ сыбгъэдыхьа. Зыгъэсэгъуэ сыхьэтым щхьэх ямыӏэу зэрылажьэм, гъэсакӏуэм и унэтӏыныгъэм щӏэдэӏуурэ къыдэкӏуэтей спорт щӏэблэм гушхуапӏэ къыпхелъхьэ. Ахэр псэкӏи, гукӏи, къарукӏи къабзэу гъащӏэ гъуэгум хобакъуэр. А псом текӏуэныгъэм хуешэр. Аращ дяпэкӏи нэрыгъыу зыхуэпабгъэр. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Будённовск къалэм и деж щекӏуэкӏащ Урысейм и Ищхъэрэ федеральнэ хэгъуэгум пшахъуэщӏ ӏэпэтопымкӏэ пашагъэ къыщыхьыным и зэныкъуэкъуныгъэшхуэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу ныбжь зэхуэмыдэхэм щыщу хъыджэбз цӏыкӏуиплӏ абы хэтащ икӏи илъэс пщыкӏутхум я деж Гъуэзджэш Самирэрэ Шаманская Златэрэ дыщэ медалыр къахьащ. Зи ныбжь илъэс пщыкӏублхэм дыжьыныр Дыщэкӏ Даянэрэ Тэтэркуловэ Альбинэрэ къалъэщащ. Иджы абыхэм республикэм и щӏыхьыр щахъумэнущ Анапэ щекӏуэкӏыну урысейпсо зэпеуэм. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ. Хьэуам и хуабагъыр махуэм нэсынущ 23-м, жэщым пщыкӏуплӏым. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-хым нэс напӏэ дэхьеигъуэм икӏуу. Хьэбэз махуэм градус 21, жэщым 17 иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ хуабэр махуэм 23-м нэс дэкӏуеинущ, жэщым иӏыгъынущ градус 70. Черкесск махуэм 23-м хуабэр дэкӏуеинущ, жэщым градус 7 тетынущ.